Fakafetaʻi ki he ʻEiki, fakafetaʻi pea tau toe fakafetaʻi ʻaho pea mo e fakakoloa, tāpuaki e pongipongi fakakoloa ko eni, tau ofo hake mo hotau ngaahi fokoutuaʻanga, tau ofo hake pē ʻo fakafetaʻi. Mālō Sīsū e maʻu ʻofa, mālō e maʻu ʻaho, mālō e maʻu koloa, mālō e maʻu moʻui. Tau ʻā hake ʻo femāmātaaki mo siʻotau ngaahi ʻofaʻanga, kae ʻumaʻā ʻetau fānau. Neongo e taʻau e māmani ko eni, e lockdown, e coronavirus, pea mo e ngaahi houhou e hala fononga, kae fakafetaʻi. Tau kei lau monū pē pea tau lau koloa, ko e ʻuhinga ko e ʻOtua ʻoku tau fononga fakaʻaho mo ia, ko e ʻOtua ʻoku tau falala ki ai. Talitali fiefia kimoutolu kotoa pē, mou toe meʻa mai ki he, aʻu mai eni ki he pongipongi hono fā eni, ʻa e fonongaʻanga mai ʻetau kiʻi Uike Tapu, pea mo ʻetau lotu hūfia, kae ʻumaʻā ʻetau fanongoa, feinga ke muimui he ngaahi folofola, pea mo e ngaahi talanoa e hala fononga ʻa Sīsū ki he funga e kolosi. Ko e ʻaho ni ko e Maundy Thursday ia. Ko ʻapongipongi pē eni ka tau aʻu ki he Good Friday, ko e toe lau houa pē, taimi siʻi pē, hangē ko e folofola ʻoku talanoa ki ai e Kosipeli, hono hiki tohi Sione, kuo tākatuʻu e loto ʻo Sīsū, he kuo vave ke ne fakahā ki māmani ʻa e ʻofa taupotu naʻe foaki mai he Tamai, ʻo ne foaki mai ʻa Sīsū ki māmani. Talitali fiefia kimoutolu kotoa pē, mou faʻa meʻa mai ʻetau polokalama, muimui mai ʻetau Uike Tapu, talitali fiefia kimoutolu, kae ʻumaʻā kimoutolu mou fakalea mai, kae ʻumaʻā mou fakamālō mai, fakafetaʻi pē ki he ʻEiki, fakakoloa pē he faingamālie ʻo e ope, fakamafola atu e polokalama ko eni, ʻikai ke ngata pē ʻi Tonga na, ʻi muli ni, pe fē pē ha tapa, meʻa ʻoku tau tui ki ai, ke aʻusia pea aʻutaki ai e folofola ki he ngaahi loto fale kotoa pē. Ko ʻetau polokalama ʻi pē he ʻaho ni, hili pē e lea talitali ʻo ʻetau polokalama pongipongi ni, ʻoku ou kole kia Uaifika Mele ke ne lau e lēsoni ʻo e ʻaho ni, hangē ko ʻetau fakatalanoa ki ai, tau kei muimui mai pē eni e talanoa e Uike Tapu ʻi he hiki tohi ʻa e fatu Kosipeli ko Sione. ʻE lau ha lēsoni maʻa kitautolu, hili ko ia, ke fai leva ha kiʻi tokoni nounou, mo e poupou maʻa kitautolu, ke tau fakalaulauloto mo ia he ʻaho ni. Hā e fekau ʻo e talanoa he ʻaho ni. Tau fakalaulauloto mo ia ke tau aʻu ʻi he efiafi na, tau hake mo ia ki he funga e kolosi ʻi he Good Friday ʻapongipongi na, kae ʻumaʻā foki e Easter ʻoku tau hanaki ki ai. Kole kia Mele, ne lau mai ʻetau folofola pongipongi ni, mālō. Mālō. Ko e lēsoni ʻoku toʻo ke lau he pongipongi ko eni, ʻoku toʻo ia pea mei he Kosipeli ʻi hono hiki tohi ʻe Sione, 13 ʻo e vahe, veesi ʻuluaki ki he veesi 17, pea hiki mei ai ki he veesi 31 ki he veesi 35. Sione vahe 13, veesi ʻuluaki ki he 17, hiki mei ai ki he veesi 31 ki he veesi 35. ʻOku pehē hono fakalea. Ko e tafitafi ʻe Sīsū ʻa e vaʻe ʻo ʻene kau ako. Pea ko eni, ʻi he teʻeki fai ʻa e kātoanga ʻo e Pāsova, ko e meʻa ʻi heʻene meaʻi ʻe Sīsū kuo hokosia hono taimi ke hiki mei he maama ko eni ʻo ʻalu ki he Tamai, pea ko e meʻa ʻi heʻene ʻofa ki hono kakai ʻoʻona ʻoku ʻi māmani, ko ia naʻa ne fai ʻene ʻofa taupotu kiate kinautolu. Pea ʻi he fai ha kai, pea kuo ʻosi ʻai ʻe he tēvolo ki hono loto ke lavakiʻi ia ʻe Siutasi, ko e foha ʻo Saimone ʻa ʻIsikaliote. Pea ʻi he ʻilo ʻe Sīsū kuo tuku kiate ia ʻe heʻene Tamai ʻa e meʻa kotoa pē ke ne faʻiteliha ai, pea kuo ne haʻu mei he ʻOtua, pea ʻoku ne ʻalu ki he ʻOtua. Ko ia naʻa ne tuʻu mei he kai, ʻo ne tuku hono ngaahi kofu tuʻa, ʻo ne toʻo ha tauveli, ʻo ne noʻo. Pea ne toki lilingi ha vai ki he kumete, ʻo ne hanga ʻo fufulu ʻa e vaʻe ʻo e kau ako, mo ne holoholoʻaki ʻa e tauveli kuo ne noʻo ʻaki. Pea ne haʻu ai kia Saimone Pita, pea lea ia ki ai, ʻEiki, ko hoʻo fufulu ʻe koe hoku vaʻe koā? Pea tali ʻe Sīsū ʻo pehē kiate ia, Ko e meʻa ʻoku ou fai, ʻoku ʻikai te ke ʻilo ʻe koe ʻi he taimi ni, ka ʻe faifai pea mahino ʻamui. Pea lea ʻa Pita ki ai, ʻE ʻikai ʻaupito te ke fufulu hoku vaʻe ʻo taʻengata. Pea tali ʻe Sīsū ki ai, Kapau ʻe ʻikai te u fufulu koe, tā ʻoku ʻikai haʻu haʻo kau mo au. Pea pehē ange ʻe Saimone Pita, ʻEiki, ʻoua ʻe ngata ʻi hoku vaʻe pē, kae fai ki hoku ongo nima ni mo hoku ʻulu. Pea meʻa ia ki ai ʻa Sīsū, ko ia kuo pālutu, ka ko e ʻumaʻā ʻene toe fufulu ia ngata pē ʻi hono vaʻe. Ka kuo maʻa hono kotoa. Pea ʻoku maʻa foki ʻa kimoutolu, ka ʻoku ʻikai te mou pehē kotoa pē. He naʻa ne meaʻi ʻa e tokotaha ʻe lavakiʻi ia, ko ia naʻa ne pehē ai, ʻoku ʻikai te mou maʻa kotoa pē. Pea kuo ʻosi leva ʻene fufulu honau vaʻe, mo ʻene ʻai hono kofu ʻo toe tokoto, pea ne folofola kiate kinautolu, ʻOku mahino kiate kimoutolu ʻa e meʻa kuo u fai kiate kimoutolu? ʻOku mou ui au ko Lāpai mo ʻEiki, pea ʻoku totonu hoʻomou lea pehē, he ko au ia. Pea kapau ā kuo u fufulu homou vaʻe, ʻa au ko e ʻEiki mo e Lāpai, pea ʻoku totonu ke fai ʻe kimoutolu foki ʻo fefufuluʻaki homou vaʻe ʻomoutolu. He kuo u tuku hamou faʻifaʻitakiʻanga, koeʻuhi ke mou fai foki ʻo hangē ko ʻeku fai kiate kimoutolu. Ko au ē, ko au ē ʻoku ou tala atu, ʻoku ʻikai ha tamaioʻeiki ʻe lahi ʻi heʻene ʻeiki, pe ha talafekau ʻiate ia naʻa ne fekauʻi ia. Kapau ʻoku mou ʻilo ʻa e ngaahi meʻa ko ia, pea ko e toki kakai monūʻia kimoutolu ʻo kapau te mou fai ia. Veesi 31 ki he veesi 35. Ko ha fekau foʻou. Pea kuo ne ʻalu atu ki tuʻa, pea folofola ʻa Sīsū, Ko eni, kuo fakalāngilangiʻi ʻa e Fānautama ʻa Tangata, pea kuo fakalāngilangiʻi ʻa e ʻOtua ʻiate ia. Pea ʻe fakalāngilangiʻi ia ʻe he ʻOtua ʻi heʻene ʻAfio, pea ʻe vave ni ʻene fakalāngilangiʻi ia. Siʻi fānau, ʻoku toe siʻi ʻeku ʻiate kimoutolu. Te mou kumi au, kae hangē ko ʻeku lea ki haʻa Siu, ʻo pehē, Ko e potu ʻoku ou ʻalu ki ai, ʻe ʻikai te mou lava ke aʻu ki ai. ʻOku pehē foki ʻeku lea ni kiate kimoutolu. Ko e tuʻutuʻuni foʻou ʻoku ou tuku kiate kimoutolu, ke mou feʻofaʻaki, hangē ā ko ʻeku ʻofaʻi kimoutolu, ke pehē foki hoʻomou feʻofaʻaki. Ko e meʻa ko ē ʻe ʻilo ai ʻe he kakai kotoa pē, ko e kau ako kimoutolu ʻaʻaku, ʻo kapau ʻe ʻi ai haʻamou feʻofaʻaki. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Tapu pē ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Pea ʻoku ou kole pē ke u hūfanga pē he ngaahi fakatapu, toutou aofaki atu pē mei heʻetau polokalama, Uike Lotu, Uike Tapu ʻo e 2022. Tā pē ʻa e faingamālie ko eni ke fakamonū pē ʻa e koloa pea mo e tāpuaki ʻoku tau ʻinasi kotoa pē ai ʻi he pongipongi fakakoloa ko eni, ko e ʻuhinga ko e fakakoloa ko ʻetau fanongoa ʻene folofola. Fanongoa e folofola māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua, tau fakalaulauloto ki ai, noʻotaki ki ai ʻetau kaveinga, ʻetau ngaahi vīsone, mo ʻetau ʻamanaki pea tau fononga mo ia he ʻaho ni, fakalaulauloto ai ki ʻapongipongi na, ke teu hono fakamanatu he Kalisitiane kotoa pē, ʻo ʻikai ke ngata pē ʻi Tonga, ʻi muli ni, ka ʻi māmani kotoa pē, tau fakamanatu ʻa e pekia naʻe fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi he funga ʻo e kolosi. ʻOku ou tui pē naʻa ke fanongo lelei mai pē ki he folofola ia mo e talanoa ia ʻo e ʻaho ni, ʻi hono hiki tohi he fatu kosipeli, ʻevangeliō ko eni ko Sione. Pea ʻoku tau tui naʻa tau fanongo hake pē ki he talanoa, ke fakamatala, pe feinga ʻa e fatu kosipeli, pea mo e ʻaposetolo ko eni ke fakamatala, ko e ʻofa taupotu taha eni ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e ʻaho Mōnite naʻa tau fononga mai, naʻa tau feinga ke tau fokotuʻu ʻa e kaveinga ke tau fakalaulauloto ki he ʻaho naʻa tau pehē, ko e hā ʻa, ko e fehuʻi maʻu pē. Ko e hā ʻaʻau, ko e hā ʻaʻaku ʻe foaki maʻa Sīsū. Tau hoko mai ki heʻetau kaveinga hono ua, ʻi he ʻaho Tūsite naʻe ofongi ai kitautolu, ko e hā ʻaʻau. Tau kaveinga, ko e hā ʻaʻaku ʻe fai ke fakalāngilangiʻi ai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Hoko mai ki heʻetau kaveinga ʻaneafi naʻe ofongi kitautolu, ko e hā ʻaʻau, ko e hā ʻaʻaku ke tau fai, ke ʻoua naʻa tau lavakiʻi ai ʻa Sīsū. Ko e kaveinga fakaʻamu ke tau fakalaulauloto ki ai he ʻaho ni, fakaʻamu ke tau Tefito ki ai ʻetau lotu pea mo ʻetau fonongaʻanga he ʻaho ni pehē mai, ko e hā ʻaʻau, fehuʻi ai pē kiate koe pea mo au. Ko e hā ʻaʻaku ʻe fai ke ta ʻofa ai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi? Ko e hā ʻa kitaua ʻe fai ke ta fakahoko, fakatatau ki he folofola he ʻaho ni, ke ta ʻofa ai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi? Hangē ko e talanoa he ʻaho ni naʻa tau fanongo hake he Sione vahe 1 ki he 17, talamai ʻe tākatuʻu pea mo e ʻafioʻi ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi kuo hokosia hono taimi, ke ngata hono taimi he māmani. Ko e kosipeli ni ʻa Sione, hono hiki tohi ʻe Sione. Talanoa pē ʻa Sione fekauʻaki mo e fakamoʻoni e ngaahi meʻa kotoa pē kuo fakakakato ʻi he sino māʻoniʻoni tāpuhā ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Talanoa pē ʻa Sione ki he meʻa fekauʻaki mo Sīsū pea mo ʻene Tamai. Nofo pē ke vakai pē ʻa loto langi pea mo hono misiteli ʻa ʻene aʻu mai kiate kitautolu faʻahinga tangata. Talanoa ai e hiki tohi ko ē ʻe Sione, ʻoku ongoʻi, ʻafioʻi ai ʻe Sīsū kuo fakaʻauʻau pē eni ke aʻu ki ha taimi ke ngata ai ʻene feohi pea mo e fai ʻi he māmani ko eni kae ne foki ki he Tamai. Kae ne foki ki he Tamai pea ne tuʻu leva ʻo fai ai ʻa ʻene ʻofa taupotu. Mālie e hū ʻa e ʻofa taupotu. Naʻa tau fakakaukau loto pē kitautolu ia, ko ʻene aʻu ki he funga e kolosi, ʻo ne ikuna ia, pea ne hifo ki Hētesi, ikuna, ko e talanoa ia e ʻofa taupotu. Tā ne ʻosi talanoa pē kosipeli ia, fakatatau ki he hiki tohi ʻa Sione, ne ʻosi kamata pē ʻofa taupotu ia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi he efiafi ni, ʻi he ʻaho ni. ʻI he talanoa e pongipongi ni, ʻi he talanoa e folofola e ʻaho ni, ʻaki, hangē ko hoʻomou meaʻi naʻa tau fanongo kotoa pē. ʻEne tuʻu ki ʻolunga lolotonga ʻenau maʻu meʻatokoni pe ko e talanoa hiki tohi ngaahi kosipeli kehe, naʻe fai ai ʻenau Pāsova, ko ʻenau Lord's Supper, hangē ko ʻenau pakipaki mā fakaʻosi pea hoko ai hono lavakiʻi ko eni ʻo Siutasi, ʻi he ngaahi kosipeli kehe, tatau pē mo e kosipeli ʻa Sione. Pea ko e pō tatau pē ko ia, pea ko e efiafi tatau pē ko ia, ko e teuteu ke maʻa ki he ʻaho ʻe taha naʻe pekia ai ʻa Sīsū, pea tuʻu ai ʻa Sīsū ʻo lilingi e vai ki he kumete. Toʻo pea mo e konga taueli ʻo ne hanga ʻo tafitafiʻi. Hūfanga he fakatapu, pea naʻa ne hanga ʻo fufulu ʻa e vaʻe ʻo e kau ako kotoa. Matamata nai ko ʻene ʻofa taupotu eni? Matamata mai kitautolu ke tau fehuʻi fakafoʻituitui kitautolu, ko fē ʻa e fakakaukau ʻo e ʻofa taupotu ki he exchange pe ko e ngāue ko eni naʻe fai ʻe Sīsū Kalaisi he ʻaho ni. ʻEne hifo, ko e Tuʻi ia, ko e Mīsaia, fakatatau ia ki he kosipeli hono hiki tohi ʻe Sione. Anga fēfē hifo mai ʻa e Mīsaia, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua mo, ke ne hifo mei langi, haʻu pē ʻa e ʻanga kai manu toe hifo ai, pea ne folofola, naʻe ʻikai ke u haʻu au ke maʻu sevāniti, kae hoko ko e sevāniti, pea ne toʻo ʻa e kumete, ko e hangē ko e fakamatala foki he traditions, pe ko e tukufakaholo faka-Siu, ko hono tafitafiʻi e vai, ko hono talitali ia e kau fononga kotoa pē, nau fononga mai ki hoto ʻapi. Ko kita ʻoku te hanga tafitafiʻi honau ngaahi vaʻe, pea nau teuteu ke nau hū atu, ke tau keinanga, pe ko e hā e kātoanga, ʻamanaki ke tau fai he ʻaho ko ia. Ko eni naʻe fai ai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea fakamatala ia ʻe Sione ko ʻene ʻofa taupotu taha ē. Pea felau he naʻe ʻikai ke mahino kia Pita ia. Mahino kia Pita, hū atu ʻa Sīsū, ʻalu atu ʻa Sīsū pea mo e kumete mo e pēsona vai, talaange ʻe Pita, ʻoua, tuku. ʻIkai ke taau ia ke hoku lohiʻi vaʻe ni, hūfanga he fakatapu. Talaange ʻe Sīsū, folofola ange ʻa Sīsū, ʻe Pita, teʻeki ke mahino kia koe ʻa e meʻa ko eni ʻoku ou ʻuhinga ki ai. ʻIkai ke fakamatala naʻe fai ʻe Pita ʻene sio fakakakano pē. Mamata fakakakano, hangē ko ʻetau faʻa talanoa kiate kitautolu, meʻa ia ʻoku tōnounou lahi taha ʻetau feohi mo e fononga ʻoku tau fai he siasi, ko ʻetau kei nofo fakakakano. Ko e feohi ʻoku tau fai mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, feohi ʻoku tau fai he lotu, ko e feohi ia ʻoku feohi fakalaumālie. He ka te feohi kakano pē kita ʻe kei ʻi ai pē ʻa e ngaahi vā kehekehe mo e ngaahi fetuʻusi, femapakipaki, ʻa e fetauhi, fehiʻaʻaki ʻi he fononga ʻoku tau fai fakalotu ʻi he fononga ʻa e siasi. Tatau pē mo e feohi ko eni. Naʻe toe aʻu pē ia ke toe, ka folofola atu ʻa Sīsū, Pita, teʻeki ke mahino, pe ʻe toki mahino kia koe ʻamui ʻa e meʻa, ʻa e ʻuhinga ʻeku fai ʻa e meʻa ko eni. Ka talaange leva ʻe Pita, ʻe Sīsū, ʻoua naʻa ngata he hoku vaʻe kae hoku sino kotoa. Sio, ʻoku teʻeki pē ke mahino ia kia Pita. ʻOku teʻeki pē ke mahino ʻa Pita, kei nofo fakakaukau fakakakano pē ʻa Pita ia. Toe folofola atu ʻa Sīsū, ko ia, veesi 10, ko ia kuo pālutu ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni, ko e ʻumaʻā ʻene toe fufulu ia ngata pē hono vaʻe. He ko e ngāue naʻe fai ʻe Sīsū ko e fakataipe pē ia ʻo e hanga ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo fufulu ʻetau ngaahi angahala, tafi pea seʻe ki tuʻa. ʻE pehē pē hono fakataipe. Pea fie lau pē ʻe hono hiki tohi ʻe Sione, tā ko e ʻofa taupotu eni. Ko ʻetau ngāue fakasevāniti mo ʻetau hifo ki he māʻulalo, tā ko e meʻa ia, ko e nāunau fakalaumālie ia. Nāunau fakalaumālie, ʻikai ke ngata naʻe fai ʻe Sīsū ki heʻene kau ako, ʻi heʻene fufulu mo taipe fakamaʻa kinautolu mei heʻetau ngaahi angahala, ka ʻoku fakamatala ia e feʻofaʻaki, fakamatala ia e tauhi vā, fakamatala ia e fakaʻakiʻakimui, fakamatala ia e ʻulungaanga e tokotaha, humble, humility ourselves in front ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Ko e fakahinohino ia naʻe fai ʻe Sīsū ia, veesi 10 ia. Ko ia kuo pālutu he Laumālie, ko e ʻumaʻā, ke toe fufulu ha, ngata pē hono vaʻe. Ko e sīpinga ia. Mahuʻinga taha ia, ko e sevāniti. Fehuʻi e ʻaho ni. Ko e hā ʻaʻau, ko e hā ʻaʻaku ʻe fai ke tau ʻofa ai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Veesi 15, folofola ai ʻa Sīsū, he kuo u tuku haʻamou faʻifaʻitakiʻanga, koeʻuhi ke mou fai foki ʻo hangē ko ia ko ʻeku fai kiate kimoutolu. Tā ko e fakakaukau eni kuo tau ofi ki he fakakaukau ʻo e ʻofa taupotu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, fakatatau ki he talanoa ʻo e ʻaho ni. Tā ko ʻene hifo ki lalo ke toʻo e kumete vai pea mo e pēsona, ko e fakamatala ia kiate kitautolu, ko e faʻifaʻitakiʻanga ia kiate kitautolu. Tā ko ʻetau fufulu e vaʻe ko e sīpinga ia kuo tā, pe ko hotau faʻifaʻitakiʻanga ia kuo ʻomai he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke tau hifo ʻo ngāue fakasevāniti. Pe ko e lea Tonga ko eni ko e tama ʻioʻeiki. He talanoa ki ai e folofola ʻa Sīsū, talamai ʻoku lahi ange ʻa e tamaioʻeiki ʻi heʻene ʻeiki. ʻE kei māʻolunga pē, kae kei ʻomai ʻe Sīsū ia e foʻi sīpinga ko eni kiate kitautolu. Ke pehē ʻa ʻetau fetauhiʻaki he māmani ko eni, ʻetau tauhi, ʻetau hifo maʻu pē ki lalo, ko e sevāniti, ko e tama ʻioʻeiki ʻo e kakai. Ē? Pea ko e kakai ko ē ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ia ke tala ko ha māʻolunga mo ha poto mo ha, tau meʻa kotoa pē ʻa kitautolu ia, ke tau hifo pē fakaʻakiʻakimui. Ke pehē ʻetau tauhi hotau vā ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e foʻi sīpinga ia. Pehē ko Sīsū, ʻo kapau leva ko au, Lāpai, ko au leva kuo fai ʻa e ngāue ko eni kiate kimoutolu, tā kuo tonu ke mou pehē pē foki moutolu ʻiate kimoutolu. ʻOku ʻikai ke ngata pē ia ʻi heʻetau ngāue fakasevāniti pe fakaʻakiʻakimui ʻi he feohi ʻoku tau fai he māmani ko eni, ʻi he fāmili, ʻi he siasi, ʻi he fonua, ʻi he community ʻoku tau ʻi ai, kae mahulu ange ke tau hoko kotoa ko e kau sevāniti, ko e kau tamaioʻeiki ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Sīpinga ia. Tukulolo ʻetau moʻui. Tau fononga mai folahi ʻetau moʻui, hangē ha lauʻi paame pea falikiliki ke hāʻele ai ʻa Sīsū. Lea maheni mo kitautolu he feohiʻanga siasi, ngāueʻaki he mātuʻa, folahi ʻetau moʻui ke polata ʻaki ʻa ʻene ngāue. Foaki hotau ngaahi loto mo tau tukulolo kakato ʻi he ʻao ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tā ʻe Sīsū e sīpinga ʻi he fufulu e vaʻe, tafitafiʻi e vaʻe ʻo e kau ako fanga fakatapu, pea ne ʻomai ko e sīpinga ē maʻa kitautolu ke tau fai ki he ʻOtua. Pea matamata, ko ʻetau fai ia, ko ʻetau ʻofa nai ia ki he ʻOtua. Matamata leva ke tau fehuʻi, ko e hā ʻaʻau, ko e hā ʻaʻau ʻoku fai ke tau ʻofa ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke tau ʻofa ai, fakapapauʻi e tuʻu ʻetau ʻofa he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Hifo ki lalo, ko e sevāniti, fakaʻakiʻakimui. Hifo ki lalo ʻetau ngaahi moʻui he meʻa kotoa pē. ʻIkai ke ko fokotuʻu, ke fokotuʻu atu e meʻa ʻe ua ko eni. Ke tali ʻaki e fehuʻi ko eni, ke tau fai ia fakatatau ki he lēsoni ʻo e ʻaho ni. Pea tau fakalaulauloto ki ai he ʻaho ni, pea tau fononga mo ia he ʻaho ni, teuteu ʻaki e pekia ʻa e ʻEiki ko Sīsū, ke fakamanatu e pekia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fokotuʻu atu e meʻa lalahi ʻe ua ko eni, fai eni. Fakahoko eni, tau fononga mo ia, ko ʻetau fai ia, ko ʻetau ʻofa ia ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻUluaki, fakamatala ia he veesi 13, folofola ʻa Sīsū. ʻOku mou ui au ko e Lāpai mo e ʻEiki. Pea ʻoku totonu hoʻomou lea pehē. ʻIo, moʻoni ʻaupito ia. He ko au ia. Veesi 14. Pea kapau au kuo fufulu homou vaʻe, ʻa au ko e ʻEiki mo e Lāpai, pea ʻoku totonu ke fai ʻe kimoutolu, ʻe fefufuluʻaki homou vaʻe ʻomoutolu. ʻUluaki ia, fokotuʻu atu kiate kitautolu, fai eni, tau fakahoko ia, ko ʻetau ʻofa ia ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kapau fai ʻe Sīsū ʻa e tafitafiʻi hotau ngaahi vaʻe hūfanga he fakatapu, pea kuo taau mo kitautolu ke tau fai pehē foki ki hotau kaungā fononga. ʻO ʻikai ke ngata ʻi hotau fai kaungā fononga, ka tau fai pehē ʻafio mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻUluaki ia, Fokotuʻu atu kia kitautolu mou meʻa mai he ope, ngaahi loto fale, ngaahi tamai, ngaahi faʻē, kaungā pilikimi. ʻUluaki ʻa e meʻa ke tau fai, ke tau ʻofa ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, fakaʻakiʻakimui. Moʻui fakasevāniti. Moʻui tukulolo. Ko kitautolu ʻoku tau ō fai ʻa e feohi fakalotu ʻi he ngāue ʻa e fai ʻe he siasi, fai ʻi he moʻui tukulolo. Fai he feohi ʻo e moʻui tukulolo mo e moʻui fakasevāniti, ʻoku uho ai ʻa e moʻui ʻo e feʻofaʻaki. ʻOku ui ai, ʻoku uho ʻaki e moʻui ʻoku ʻikai ke tuku tangi pē kita ke tuʻu haʻatā, pe sio kita pē ki he meʻa ʻoku ʻaʻatā. Ka ʻoku mahuʻinga ange meʻa ia ʻa e kaungā fononga ʻi he meʻa ʻaʻatā, he ko kita ia ko e sevāniti. Pea ko e uki lelei fakalotolahi maʻa kitautolu, kau talavou, kau finemui, ke teuʻi hotau laumālie, teuʻi hotau kahaʻu ʻi ha moʻui ʻo humble ourselves. ʻI he ngaahi talēniti, ʻi he ngaahi ui, ʻi he ngaahi ako, ʻi he ngāue ʻoku tau fai, we humble ourselves ki he others. Hangē ko e fehuʻi ʻoku ou fai maʻu pē, ʻoku ke ʻahiʻahi nai ke ke fua ha kolosi ha taha kehe? He ko e kolosi ʻo kitautolu fua ia ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kolosi ko ē ka ʻahiʻahi ke ke fua ʻaki e lotu maʻa hoʻo kaungā fononga. ʻOfa ki ai. Vahevahe ʻete kiʻi meʻa. Paki ua ʻete kiʻi konga mā. Talanoa ʻuluaki ʻoku fokotuʻu atu kia kitautolu. Fakaʻakiʻakimui. Tamaioʻeiki moʻui fakasevāniti. Ua. Hā ia he veesi 34. Feʻofaʻaki, pe ko e love one another. Veesi 34 e folofola ʻa Sīsū mo e veesi 35 pehē, ko e tuʻutuʻuni foʻou ʻoku ou tuku kiate kimoutolu, ke mou feʻofaʻaki. Hangē ā ko ʻeku ʻofaʻi kimoutolu, ke pehē foki hoʻomou feʻofaʻaki. Ko e meʻa ko ē ʻe ʻilo ai ʻe he kakai kotoa pē ko e kau ako kimoutolu ʻaʻaku, ʻo kapau ʻe ʻi ai haʻamou feʻofaʻaki. Fononga hifo e talanoa ko eni fai ko eni e fakamatala ʻa Sione, aʻu ki he fufulu, pe ko e tafitafiʻi ʻo e ngaahi vaʻe, fakamatala ai ʻe Sīsū ʻene talanoa mo Pita, aʻu hifo ki he veesi 31, talanoa ʻa Sīsū, hili hono lavaki, mahino ni hono unu e konga mā, foaki kia Siutasi, ko Siutasi eni te ne fai e lavaki. Hū atu kia Siutasi ʻo fononga ʻo ʻalu. Fai ia ʻe Sīsū, kuo taimi ke fakalāngilangiʻi ʻa e ʻOtua. Kuo taimi ke fakalāngilangiʻi he tangata ʻa e ʻOtua. Pea fai ai ʻe Sīsū ʻene tuʻutuʻuni foʻou ko ē ʻo fakatatau ki he hiki tohi ʻaposetolo ko Sione. Pehē ʻe Sione, talanoa ʻa Sīsū, hangē ā ko ʻeku ʻofaʻi kimoutolu, ke pehē foki hoʻomou feʻofaʻaki. ʻAmanaki eni ke hoko ʻa Sīsū ia pekia. Pekia ia ʻapongipongi, ʻosi ʻalu ē pea toetuʻu, fononga pē ʻa Sīsū ke ne hāʻele hake. Ko e ngaahi lī ʻosi eni ʻa Sīsū. He ko e talanoa ʻa Sīsū ko eni ko e tangata ʻofa ia. Ko e tuʻi ʻofa, ko e Mīsaia, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, naʻa ne hoko mai ki māmani ʻo e ʻofa ko ia. Pea heʻikai te ne mavahe ki māmani, ka ʻoku leva kuo ne akonekina kitautolu faʻahinga ʻo e tangata, ʻaki ʻa e moʻoni ʻo ʻene moʻui ko e ʻofa. Ka ko e ʻofa ko eni ʻoku ne talamai, ko e meʻa pē ʻe ʻilo ai kimoutolu ko ʻeku kau ako, ʻo kapau ʻe ʻi ai haʻamou feʻofaʻaki. Pea ko e tali ia ʻetau fehuʻi ki he ʻaho ko eni, hā haʻaku, ko e hā ʻaʻau ʻe fai, ke tau ʻofa ai kia Sīsū, tau feʻofaʻaki. Feʻofaʻaki hotau ngaahi kaungā fononga. Tau fatongia he ngaahi ʻaho ni, hoko e ngaahi mapakipaki e ngaahi siasi, fetāufehiʻaʻaki, hoko e ngaahi palopalema kehekehe kotoa e hala fononga he ʻaho ni, ko e ngaahi ʻoku ʻikai ke ʻi loto, pe ʻi ai ʻa e feʻofaʻaki ia. ʻO mahino leva ʻoku ʻikai ke tau hoko tautolu ko ha kau ako ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Aʻu ki he ngaahi loto fale ʻo e fāmili, fetāufehiʻaʻaki, hoko e ngaahi palopalema kehekehe ʻo e feohi, tauhi e vā husepāniti mo e uaifi, tauhi e vā mo e fānau, ʻalu atu kehe pē ia, ʻalu atu kehe, ʻikai ke, aʻu ki he vā ʻo e kāinga, feinga ke fakataha, ko e fakamatala e ʻaho ni, love one another, feʻofaʻaki. Ko e fakamatala ʻo e feʻofaʻaki hangē ne talanoa ki ai ʻanenai, ko e moʻui ʻo e fakasevāniti. Ko e moʻui ʻo fakaʻakiʻakimui. Ko e moʻui fakasevāniti, fakaʻakiʻakimui ko hono uho ʻoʻona ia. Ko e faʻa kātaki. Ko e ʻoua ʻe tangi tuku haʻatā. Ko e faʻahinga uho, e faʻahinga moʻui ia ko ia, ko e nofo maʻu pē ʻeku moʻui ʻaku. Neongo e lōmekina society māʻulalo pē au. Kehe pē ke māʻolunga ha taha kehe ia. Kehe pē ke fiefia ha taha kehe ha ngāue ʻoku ou fai. ʻO hangē ko ia ʻoku fai ʻe Sīsū Kalaisi naʻa ne fai ʻi māmani. Pea ʻoku ou fokotuʻu atu kia kitautolu, tau lotu kotoa pē. Fakamahino he ʻaho ni, hoko ia ko e makamaile heʻetau moʻui, 2022, naʻa tau lotu kotoa pē, fakatomala ki he ʻEiki. ʻA e ʻikai ke tau fai ʻa e feʻofaʻaki ko ʻene ʻofa, ko ʻene fekau, ko ʻene tuʻutuʻuni foʻou ē maʻa kitautolu. ʻIkai ke ngata ai pea tau pole heʻetau moʻui ʻi he feohi ʻa e fāmili, feohi ʻa e siasi, feohi ʻa e community, kāinga ʻoku tau ʻi ai, ke uho kitautolu, ʻuluaki, moʻui fakaʻakiʻakimui. Humble ourselves. Ua, tau moʻui feʻofaʻaki. He ko e fokotuʻu ia. Hāʻele ai pē ʻa Sīsū ia pekia he funga kolosi. ʻOsi tuʻu. Pea honoki e maka ne tokaʻi ko ia hotau ngaahi laumālie. Ko ʻetau fai eni. Ko ʻetau ʻofa ia ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fakaafeʻi kitautolu ke tau lotu kotoa pē, kei ʻapi na pe fē ha potu ʻoku ke ʻi ai. Meʻa mai ke tau lotu fakataha, tali lotu kotoa pē, tau lotu kotoa pē, tekaki ki he ʻAfiona e ngaahi kaveinga ko eni, mo e ngaahi fakamoʻoni ko eni, tau vete ʻetau ngaahi angahala mo ʻetau meʻa kotoa pē. ʻIkai ke ngata ai, ha meʻa kehe ke fakaʻamu ke tali lotu, ke lotu ai, ʻave ki he ʻEiki. ʻAve ki he ʻEiki he ʻaho ni. Ke tau lotu, pea tali mai ʻetau lotu. Fakafetaʻi Sīsū, pea toe fakafetaʻi, hangē ko e folofola, mo mau fakahinohino he ʻaho ko eni. Mālō ʻEiki, mālō Sīsū malukia, mālō Tuʻi Kāleli, naʻa ke mamahi pē ke ke hanga fua ʻemau ngaahi angahala. Mo e ngaahi kovi kotoa pē ʻo ʻemau fononga, kae fakafetaʻi Sīsū. ʻA ke ofongi pē ʻemau moʻui he ʻaho ko eni, ʻaki ʻa e ʻofa taupotu taha. Mau hifo ki lalo, fai fatongia, mau hifo ko e tamai ʻo ʻEiki, mau hifo ko e kau kaunanga, mau hifo ki lalo ko e kakai fakaongoongo pē ki he ʻEiki. He ko koe pē Sīsū homau ʻEiki. Kapau ʻe ʻEiki pea hiliō pē ʻAfiona ia ʻi heʻemau ngaahi meʻa kotoa, taʻemāʻolunga pē, pea langilangiʻia pē Sihova ʻi he ngāue ʻoku mau fai. ʻOku ʻikai pē ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe moʻui fakaʻakiʻakimui, naʻa ke ʻosi tā sīpinga pē koe Sīsū. Naʻa ke ʻutu vai mo keli, naʻa ke tauhi tamasiʻi, naʻa ke fakavaivaiʻi koe ʻi māmani ko eni. Ko e ʻuhinga pē ke kulala pea hākeakiʻi ai kimautolu faʻahinga ʻo e tangata. Ke mau lau he tau pea mau kau he lau he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻIkai ke ngata ai he veesi 34, veesi 35 ʻa e ʻaho ni naʻe talamai. Meʻa ē te mou hoko ai ko e kau ako. Meʻa pē te u ʻilo ai ko kimoutolu ko e kau ako, kapau ʻe ʻi ai hamou feʻofaʻaki. Naʻe hangē ko e fehuʻi ʻemau kaveinga, ko e hā ʻa kimautolu ʻe fai? ʻOfa ai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko eni. Moʻui fakasevāniti. Moʻui fakatamaioʻeiki pea mau feʻofaʻaki. Lava mau pē feʻofaʻaki. Ko e feʻofaʻaki ʻe pē feinga pē Sētane mo ʻene ngaahi ʻulu ke vaetuʻua kimautolu he feʻofaʻaki, ka mau tui, ka mau feʻofaʻaki. ʻE hanga ʻemau feʻofaʻaki ʻo fakatuʻumaʻu, fakamatuʻotuʻa ʻemau ngaahi laumālie he fononga e ngāue ʻa e siasi, ʻo maʻa e ngaahi fāmili, hanga ʻemau feʻofaʻaki ʻo mau humble ourselves ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. ʻO fakangaholo pē kākā ngaahi fohe, fakangaholo ʻa e fakapau ʻi ai. ʻEiki, mau kafo tuʻu pē homau laumālie. Ke kau fehiʻaki, mau fanongo ki he ngaahi kō kehekeheʻaki ʻa e ngaahi siasi, mau pakipaki, fetuʻusi ʻa e ngaahi fāmili. Ko e ʻuhinga pē he ʻoku ʻikai ke ʻi ai ʻa e ʻofa ia. ʻIkai ke ʻi ai ʻa e ʻofa ia. ʻA e ʻofa ko eni ʻoku fakahinohino he ʻEiki ko Sīsū ki he kau ako. ʻA e ʻofa ko eni ʻoku fakahinohino maʻa kimautolu. Ka misi pea ʻikai ke ʻi ai ʻa e ʻofa ia, ʻofa fakaʻotua, ʻakapē. ʻOfa ia ʻoku uho fakaʻotua. Teʻeki ai ke tolonga pe taʻengata. ʻO kapau ko ʻemau ʻofa mautolu ko e tuʻunga pē he koloa, tuʻunga pē he ivi, homau ivi, tuʻunga pē ha ngāue ʻoku mau fai, tuʻunga pē ha meʻa ʻe maʻu mai ai, ha paʻanga ʻuli, hangē ko e lea ki he ʻaposetolo. Ka ʻoku koto lau fānō pē ia. Ke mau hifo kotoa ai ki heli, ke mate ki lau ai. Fakamaau ʻa e ʻOtua. Ko e ʻofa ʻoku fakahinohino, ʻa e ʻofa ko ē, ʻa e ʻofa mai ko Sīsū. ʻA e ʻofa ko ē ʻoku ʻamanaki ke mau fakanoa ko ē, ʻa e fakamanatu ʻa e pekia ʻa e ʻEiki ko Sīsū. Ko e ʻofa taupotu ia. ʻIkai ke ʻi ai ʻa e sevāniti. ʻIkai ke ʻi ai ʻa e tamaioʻeiki. Ke luva pea polata ʻemau moʻui maʻa e kakai kehe. Luva ʻemau moʻui maʻa e ʻAfiona. Luva ʻemau moʻui maʻa e ngāue ʻa e ʻAfiona. Fakafetaʻi. Fakamolemole ʻAfiona he taimi ʻoku mau fetaulaki ai. Fakamolemole ʻEiki ʻoku ʻikai ke mau lava ke mau hifo mei he pēsona vai ki lalo. Neongo ʻoku ʻikai ke malava ke mau hifo pē ʻo fakamoʻui, hifo pē ʻo fai ha ngāue, ka mafua ha ngaahi kavenga he siasi, ʻoua naʻa tālaiki. Ka mo e hā homau ngaahi lakanga, mo homau ngaahi papai, ʻoua naʻa ʻai ke hā ki tuʻa. Ka mau ka ʻaukai, ka mau ka lotu, ka mahino pē ʻoua naʻa hā ki tuʻa. ʻOua naʻa mau mālualoi, ʻoua naʻa mau matamatanoho. He ko e lotu moʻoni ʻe fai he tokotaha. ʻIkai ke lau e lea mo e ngāue, ka lau e meʻa he loto. He ko e meʻa he loto ʻoku fakamatala kotoa mai he meʻa ʻoku mau talanoa. ʻI he lea kia Paula. Ke tui homau loto ki he pekia ʻa Sīsū ke mau maʻu moʻui taʻengata, pea mau lea ʻaki, kuo fakamoʻui kimautolu. Lea ia ʻi he ʻaho ko eni, ko e lea ia ʻi he pongipongi. Fakafetaʻi Sīsū, fakamolemole, ʻikai ke ngata, fakamolemoleʻi kimautolu Sīsū. Moleʻi ʻemau moʻui ʻi he ʻaho ni, mau feʻofaʻaki. ʻA e tamai pea mo e husepāniti mo e uaifi. ʻA e husepāniti, ʻa e ongo mātuʻa mo e fānau, feʻofaʻaki. Feohi ʻoku fai he siasi, kau faifekau, kau akonaki, kau sētuata, feohi pea mo e kau mēmipa, feʻofaʻaki. ʻA e feohi fakakomiunitī ʻa e kāinga, mau feʻofaʻaki. Feʻofaʻaki kotoa, he ko e meʻa ia ʻoku ʻilo ai kimautolu. ʻAfio mai ʻEiki ʻo ne ʻilo kimautolu ko e kau ako. Ko e pē ko mau feʻofaʻaki. Ko e pē ko e uho ia ʻa Sīsū. Fehiʻa ke mate ha taha ʻi heʻene angahala. Ko e pē ko e ʻofa ʻa e ʻAfiona. Mau fakalaulauloto ki ai, mau fononga mo ia he ʻaho ni, fai ʻaki ʻemau ngaahi ngāue, fua ʻaki ʻemau ngaahi fatongia, ngāueʻanga, fale taʻanga, ngātai, kehe. Mau fakalaulauloto mo ia he ʻaho ni, fakapapauʻi e uho feʻofaʻaki, ʻi he fale ʻo e fāmili mo e siasi, ʻe uho pē heʻemau ngaahi moʻui fakatuʻasino. Hoko atu ia ʻemau fononga. Ngāue fakasevāniti. Fakaakeake moʻui ko e sīpinga ko e tāpē ko Sīsū. Fakafetaʻi ʻEiki, siʻi ngaahi fāmili, siʻi ngaahi tamai, siʻi ngaahi faʻē, meʻa mai he ope, kau mātuʻa kinautolu, siʻi kau talavou, kau finemui, kau young couple. Mau lotu ke tāpuekina siʻa kakai ʻoku nau fiemaʻu ha lotu, mahaki ia fakaesino, ʻia nautolu ʻi pilīsone, lotu maʻa nautolu ʻi falemahaki na, lotu maʻa Tonga, ke fai pē e tātāpū ke fononga mai lasi, mau lotu ki siʻi kakai kotoa pē, ngalo mālie pea fakahaofi siʻi ngaahi loto fale, ʻoku hūfia kinautolu he coronavirus, ʻEiki mau lotu, mau loto lahi, tākinaʻanga pē ko e ʻAfiona, lotu pē, nofo pē ki he ʻEiki. Mau lotu ki siʻi kakai Tonga kotoa pē ʻi muli ni, ʻAmelika Lahi, ʻAositelēlia, kae mai Nuʻusila, Hauaiʻi, he tapa kotoa pē, kae ʻumaʻā siʻemau fānau ako he ngaahi feituʻu, he ngaahi ʻunivēsiti, nau fakapaea he ngaahi feituʻu kotoa. Aʻu atu mo ʻemau lotu siʻemau fānau, nau fakapaea he ngaahi talēniti, ʻakapulu, mo e ngaahi meʻa kotoa, ʻi he tapa kotoa pē ʻo māmani. Mau lotu ke tāpuekina. Hangē ko e fekau e ʻaho ni, ʻEiki ke mau hoko pē ki he ʻAfiona ʻo fakaakeake moʻui. ʻE fakaakeake moʻui ko ia ʻoku uho ʻaki ai e feʻofaʻaki. Ka fai ai ʻemau fononga ʻo mamata pē ki he feʻofaʻaki, he ʻofa naʻe fai ʻe he ʻAfiona maʻa kimautolu. ʻOfa ko ia ke mau iku ai ki he moʻui taʻengata. Tāpuekina kinautolu meʻa mai he ope, kae ʻumaʻā siʻomau kiʻi fāmili, mo e loto fale, mo e platform, mo e tāpuaki mo koe Sīsū. Fakalaulauloto ʻemau moʻui, teuaki ke fakamanatu e pekia, kae mo e toetuʻu ʻoku hanga mai he ngaahi ʻaho ka hoko mai. Ko ʻemau lotu, ʻemau hū ʻiate ia naʻa ne akoʻi mai ke mau ka lotu, pea mau lea kātoa pehē: Ko homau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ke tāpuhā ho huafa, ke haʻu mai hoʻo pule, fai ho finangalo, hangē ko ia ʻi langi, pehē foki ʻi māmani. Foaki mai he ʻaho ni haʻamau meʻakai ki ʻanai. Fakamolemole ʻemau ngaahi angahala, hangē ko ʻemau fakamolemole kitautolu fua pē muʻa mai. ʻOua naʻa fakahū kimautolu ki he ʻahiʻahi, ka fakahaofi kimautolu mei he fili. He ʻoku ʻoʻou ʻa e pule, mo e mālohi, mo e kolōlia, ʻo taʻengata, pea taʻengata. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, nofo ia ʻiate kimautolu mei he ʻaho ni ʻo fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito, mālō ʻaupito kimoutolu kotoa pē, mou meʻa mai he ope, siʻi talitali fiefia, hangē ko e lea talitali ʻo e ʻaho ni, kae ʻumaʻā hono fekau, fakamālō, fakamālō lahi kiate kimoutolu kotoa pē, mou tohi mai, fakamālō mai, ka mou say hi mai, mālō ʻaupito, fakafetaʻi ki he ʻEiki hoʻo meʻa mai ki heʻetau polokalama. Toe pē ʻetau kiʻi polokalama ʻapongipongi na, te tau toe kau fakataha pē, taimi tatau pē ʻapongipongi na, taimi 6, taimi ʻa Melipoane ni, toki fē pē taimi ʻoku ke meʻa mai mei ai. Tau kau fakataha ʻapongipongi na, tau ofo pongipongi hake, ʻosi pekia e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, fai ʻetau lotu ai, fai ʻetau lotu ai mo tau hūfia, hili ko ia, ko ʻetau toki ō atu leva ki he ngaahi malanga, e ngaahi Falaite Lelei, ʻi he ope, pe ko fē pē ha feituʻu ʻoku ke ʻi ai, Pau pē ke toe fai ʻetau lotu ʻau, lau mo ʻetau lēsoni pea tau fakalaulauloto mo ia ʻa e hala fononga ki he kolosi, tau aʻusia ia ʻapongipongi na. Mo e ʻofa lahi atu, talamonū atu, pea tauange ʻoku lelei ʻa e meʻa kotoa pē mei ʻapi na, tau fiefia, tau feʻofaʻaki, hangē ko e fekau ʻo e ʻaho ni, tau moʻui fakaʻakiʻaki ki mui, ngāue ʻoku tau fai, he meʻa humble ourselves, he ko e moʻui humble ourselves, ʻe langa ai ʻa e moʻui feʻofaʻaki, ʻi ai e faingamālie feʻofaʻaki, tauhi hotau ngaahi vā, kau young couples, ʻe talavou pea mo e finemui, feʻofaʻaki, ʻa e tau nofo ʻi ʻapi, fekoekoeʻi, ʻe koe tuongaʻane ki ho tuofefine, tuofefine ki ho tuongaʻane, fanga tokoua, feʻofaʻaki, langa e moʻui feʻofaʻaki, close ange ʻetau moʻui, hoko e kolona vailasi ʻi māmani, ke ne taʻotaʻofi tautolu he toe feohi ki ai, ka tau foki mai ki he loto fale fāmili. Pau pē hano ʻuhinga, ʻo hangē pē ko e talanoa ʻo e ʻaho ni, feʻofaʻaki pea tau fononga mo ia, he ʻe ʻafioʻi ai kitautolu he ʻEiki, ko ʻene kau ako ʻuhinga pē ko ʻetau feʻofaʻaki. Mo e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, tau toki feʻiloaki pē heʻetau polokalama ʻapongipongi. Mālō hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā.